Inggih, titiang matur suksma ring Jero Gedé pinaka pangénter parikrama rahina mangkin. Sadurung titiang matur-atur, titiang tan surud-surud nunas tuntunan ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, pamekas ring Ida Betara Kawitan, utamané Ida Betara Betari sané malinggih iriki ring mrajan. Mogi riwastu napi sané dados pangapti rahina mangkin nemuang sidan lédong malarapan antuk pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Katur ring Ida Sri Begawan sané dahat suciang titiang. Dané Jero Gedé sané wangiang titiang, sané suciang titiang. Angga Jero Mangku sareng sami semeton titiang sané suciang titiang. Para angga panglingsir riki ring mrajan riki sané wangiang titiang. Semeton raka rain titiang, nggih. Ageng alit sami sané tresna sihin titiang. Sané wau sampun kaparitatas inggih déwék titiang, minabta sampun wénten sané kenal ring titiang, kacunduk ring Pura Padarman ring Pulasari. Nggih. Malih makenalan Jero Gedé? Oh, malih. Inggih, wastan titiang Gedé Suparta niki. Nggih, Gedé Suparta. Titiang mangkin sampun dados, apa, dumun pegawai negeri, mangkin pegawai swasta. Antukan karena usia dipecat sareng pemerintah, disuruh berhenti. Nggih, dipensiun. Dumun titiang ring rumah sakit, mangkin titiang mengelola klinik sendiri sareng ring swasta. Nggih. Sebagian waktu titiang anggén ngayah maparidabdab pasikian pasemetonan sajebag Bali dan luar Bali. Nggih. Sebagian nika anggén titiang ngruruh pangupa jiwa lan ngamargiang swadarma kauripan. Nggih. Titiang ngrasa angayu bagia rahina mangkin sida masadu ajeng ring semeton titiang iriki. Sareng sami malarapan antuk semeton niki Guru, Jero Gedé niki. Titiang wau telpona undanga pang makletek bayuné demen ati kénten. Nggih. Sing maan kesempatan ngigel di panggung kénten. Nah, niki kan nak ya Darma Wacana nika nak pateh kadi pragina kénten. Kénten pragina madaging ngigel, yén titiang negak kénten. Nika. Inggih, titiang perkenalkan pun cukup menika nggih. Inggih. Mangkin sakadi pangandikan Jero Gedé, yéning latarang titiang babad pengalaman titiang nggih, paling cepat 3 jam. Paling cepat nika pun kalau titiang matur cepat ya. Yén mangkin titiang jagi lebih banyak membuka untuk Darma Tula. Nggih. Poin-poinné manten kémaon yén rereh ring babad, daging babad punika kapertama adalah pelelintih. Nah, niki. Kaping kalih daging babad punika ring sesuratan adalah cerita pamargan Ida Betara Dalem. Sampun kénten wénten bisaman Ida. Yang penting malih linggih-linggih Ida sesuai dengan pamargan Ida. Nah, titiang lelintih minab ring buku ampun wénten. Oh, wénten. Tapi apa wénten makta? Ampun wénten madué buku babad. Nggih, bénjangan yéning, aduh, yéning jagi rereh babad. Terus sareng Jero Gedé. Nggih. Nah, niki titiang bawa contohnya niki. Nggih, nanti diperlihatkan manten mangda semeton uning. Padahal titiang nénten madagang. Nggih. Tapi penting I Guru, I Biang sareng sami uning. Nah, niki adalah babad sané sampun kesahang antuk semeton apa ring pengurus pusat PGSDT anggén agem-ageman sawarih Ida Betara Dalem Tarukam. Nah, kebetulan titiang kasudi duk hasil maos sabut 3 tahun 2003, titiang kasudi untuk menyusun, melengkapi. mengumpulkan babad-babad Pulesari, kaunggahang iriki dados pakem agem-ageman sawarih Ida Betara Dalem. Karena sedurung nika akeh babad medal. Niki makarya babad, niki makarya babad kenten. Dadosne sane cen agem-ageman warih Ida Betara. Nika mawinan titiang ditunjuk sareng pengurus pusat untuk menyusun niki. Dan niki ampun kasobiahang. Nah, niki wenten ring Jero Gede. Buku niki karaksa ring Jero Gede untuk kebutuhan semeton ring Karangasem. Nggih. Nah, niki jangkep niki wenten lelintih dan niki bahasanya dua bahasa. Satu bahasa Sanskerta Jawa kuno, kedua bahasa Indonesia. Aksarane naler kekalih, aksara Bali lan aksara Latin. Yen seneng melajah aksara Bali, aksara Baline wacen. Yen pang cepetan kedik nangkep, bahasa Indonesiane baca gitu. Nggih. Nah, niki terus yening wenten arsa, dan yang titiang harapkan sih panglingsir-panglingsir pamekas patut ngambil niki. Nggih. Mangda sida maparitatas yening wenten semeton sane mataken. Nggih. Nah, inggih titiang nenten bahas niki sami, yening durus wacen rencangan kemawon titiang mapiteges inggihan bisaman Ida Betara. Mangda nenten wenten kebingungan ring pikayun raga sareng sami. Pamargan Ida Betara, utawi yen lelintih, sedurung titiang keklep kedik lelintih, titiang penggal dumun nggih. Penggal titiang saking Ida Empu Tanuhun. Empu Tanuhun maputra limang diri. Ida Betara Hyang Geni Jaya, Ida Betara Hyang Maha Semaranata atau Maha Meru, Ida Betara Hyang Gana, Ida Betara Hyang Kuturan, Ida Betara Hyang Empu Berata. Niki. Niki sareng lima niki. Geni Jaya lan Semaranata ngadakang sanak Sapta Resi, pepitu, Empu Gana malinggih ring Pura Dasar, ring Klungkung, nenten maputra antukan Ida ngamargiang nyukla brahmacari. Empu Kuturan maputra siki, Ratna Menggali, Empu Bradah maputra siki lanang, Ida Empu Bahula. Empu Bahula maputra siki, Empu Tantular. Nah, Empu Tantular niki maputra papat. Papat niki adalah Dang Hyang Kepakisan, Dang Hyang Semaranata, Dang Hyang Sidi Mantra, Dang Hyang Manawasika. Pun wenten riki. Dang Hyang Kepakisan dados watek ksatria dalem, Dang Hyang Semaranata ngamedalang pratisentana Brahmana Siwa lan Buddha, Dang Hyang Sidi Mantra ngamedalang putra Arya, wenten Dang Hyang Manawasika ngamedalang putra Soroh Keniten. Nggih. Nah, niki, apa namanya, Dang Hyang Kepakisan niki maputra Soma Kepakisan. Soma Kepakisan niki maputra petang diri. Nggih. Sane paling duur ring Jawi, sane paling, ane nomor kalih ring Blambangan, dados raja, ane nomor tiga istri ring Sumbawa, sane nomor empat dados raja ring Bali. Malinggih ring Samprangan. Nggih. Nah, niki sane maputra kekalih niki ring dalem abiseka Ida Betara Dalem Sri Aji Kresna Kepakisan. Dan nggih, Ida madue rabi kekalih. Rabi sane kapertama maparab, apa namanya, Ida Ayu Raras niki, nggih. Nggih, Gusti Ayu Raras niki sane kapertama, putran Ida Gajah Para, ngamedalang putra petang diri, Ida Betara Dalem Samprangan, Ida Betara Dalem Tarukan, Ida Dewa Ayu Swabawa, Ida Betara Dalem Ketut Ngelesir. Nah, rabi sane malih siki saking putran Ida Empu, apa namanya, kan apa, Kuta Waringin, kénten nggih. Diah Kuta Waringin, medalang putra asiki I Déwa Tegal Besu. Nah, dari sinilah nika kita berkembang, sawarih Ida Betara Dalem Tarukan dados Mahagotra. Dados para gotra. Nah, niki sané patut uningin. Kenapa sawarih Ida Betara Dalem Tarukan dados para gotra, dados ten cokorda. Nggih. Wénten mriki jagi mapikayunan dados cokorda malih? Nggih. Wénten jeg, mangkin nak kénten pemerintah nika menghormati hak asasi manusia, kénten. Bisa mengajukan permohonan ke catatan sipil, nanti catatan sipil mengajukan ke pengadilan, pengadilan memutuskan I Dagdag mangkin dados Cokorda Gedé Dagdag, kénten. Nggih. Dados nika. Nggih. Kémaon yén rereh ring babad alpaka. Nah, riantukan sapunapi? Ida sampun nyineb wangsa. Ring dija genah Ida kapertama nyineb wangsa? Genahné ring Subak Pulau Ai namanya. Lod Désa Tampuagan. Ring Tembuku. Nah, nika ngantos mangkin subak nika kantun namanya Subak Pulau Ai. Antukan Ida kakejar antuk semeton Idané mengawinkan putranya, putra angkatnya, kuda penanang kajar, ya, ya. Alaki rabi sareng keponakan Idané, putra Ida Dalem Samprangan, tidak melalui proses peminangan. Bendu Ida Betara Dalem Samprangan, kaundus keris Ida, Si Tanda Langlang, katusuk. Sida. Kuda penanang kajar. Kuda penanang kajar sida madewakan. Rakan Idané sané dados raja ring Blambangan. Pun sami uning nggih. Dan pecang nénten. Nah, nika witné dados iraga mangkin para gotra sentana Dalem Tarukan. Duk ring Pulau Ai, penikan Ida Betara Dalem karena nyelinap ring masyarakat petani nanem nandur pantun nika, "Ayua kita macokor déwa tekén aku, apan kita makita urip." Dari bahasa itulah beliau bersumpah tidak akan lagi menggunakan gelar Cokorda. Karena apa? Dengan tidak menggunakan gelar Cokorda, beliau akan hidup kantun maurip. Wénten terus mangkin damuh Idané sakadi titiang, Ida Begawan, Guru, I Biang, adi-adin titiang riki. Nggih. Apakah kalau Ida Betara nénten nyineb wangsa tetap jadi Cokorda medal kadi niki? Belum tentu, ceritanya akan beda. Nggih. Nah, niki patut hormati. Nika ring sajeroning bisaman Ida, wénten tetiga bisaman Ida, kandungan. Bisama ngenénin indik darma sesana kahuripan. Nggih. Ring sajeroning darma sesana kahuripan, Ida Betara Dalem mapiteges. Ambek sajeroning warih tu nglarang ambek kawangsan. Yén sampun iraga ngangken ambek kawangsan, tata basa patut nganggén basa singgih. Dan kaping kalih, bisaman Ida ring sajeroning nitenin pamargi kahuripan, nyineb wangsa. Ya. Sampunang pun malih bercita-cita dados cokorda. Ya. Nggih. Sampunang nika alpaka ring sajeroning pamargi babad kapaican Ida Betara Dalem. Nggih. Akan lebih bagus kita menjadi orang kebanyakan, tetapi perilaku melebihi status raja, melebihi status cokorda, melebihi status nak agung. Sané cén jagi pilih? Menjadi orang biasa yang terhormat. Kan kadi nika ya? Inilah yang ditanamkan antuk Ida Betara Dalem. Karena Ida Betara Dalem adalah rendah hati. Yén wénten arogan nika patut luruskan. Eh, Ning, yén cening gumanti warih Ida Betara Dalem, sampunang arogan. Dan karena beliau mengajarkan kita tidak boleh arogan, rendah hati. Rendah hati. Inep. Nah, kanggoang pang nak ngadanin, yang penting raga degdeg pejalani gitu. Jadi nika. Makanya Ida Betara Dalem bisa membuktikan keagungan beliau dengan memunculkan sampai sekarang wénten tukad Jinah, tukad Pupuh. Nika bukti bahwa tresna asih, bakti lan asih macihna ring sajeroning pamargan Ida Betara Dalem. Karena napi? Ida Betara suéca ring panjak, panjak subakti ring Ida Betara Kawitan. Wastu sida duk usan plebon, usan malinggih, panjaké ngaturang brana ngantos ten telas kaanggén antuk, katunas antuk panjaké ten telas. Kékéwala anyudanga nika. Anyudanga jinah-jinahné dangin Pulasariné anyudanga. Medal tirta toya jinah. Sedaut Pulasari, soroh beras, tumpeng, né pasil, rika anyudanga. Dados tukad Pupuh. Nika. Niki kehebatan beliau. Dan titiang sering tekankan, inilah bukti bahwa Ida Betara Dalem nyejerang Tat Twam Asi. Menghormati orang lain, suéca ring. Nggih. Bisama sané tiosan adalah sawarih Ida Betara Dalem tan kangkat ngajeng utawi amati-mati binatang utawi kedis titiran, kedis puuh, cawa jali, gedang kaikik, niki nénten dados. Napi mawinan nénten dados? Antukan duk Ida Betara Dalem nyelinap sembunyi ring Dukuh Pantunan, uning désa Dukuh Pantunan? Dukuh apa? Désa Pantunan uning ya? Kedelod Pulasari ini. Nah, sedurung mabelok ke kanan jagi tangkil kan? Ring sétra nika, nika pun. Dan Baléran kan wénten jalan turun, malih munggah. Nah, Baléran nika pun Pantunan wastane. Irika kan Ida Betara Dalem kasingidang antuk, apa namanya, apa, mahapatih-patih sané setia, Poh Landung seni, ya. Tapi tamis-tamis dirika katangehan. Nah, duk tamis-tamis katangehan antuk pengejaran saking Puri Samprangan, saking Puri Samprangan, Ida nyelinap ring Jawa Jali, terus wénten titiran ngetengkung ring duur Jawa Jali ini, bekénten wénten, apa, burung puuh, kedis puuh niki. Yén ring babad kebasanya ana puuh lumba bia. Yén ring babad sesudahan gitu. Jadi puuh nika cracat crucut nika, malih ke tengah, malih pesu wénten. Ten ada celutan kén puuh nggih. Nggih, burung nika puuh paling celut, yén titiran bohan malih kedik wénten. Kémaon puuh niki cracat crucut nika. Nah, jadi penikan pengejaran niki sané jagi membunuh Ida Betara Dalem. Ah, ampura titiang ngojah niki sesuratan ring babad. Sing ada apa tarukan dini, yén ada tarukan sing mungkin ada titiran ditu. Tengkung, sing mungkin masih kedis puuhé cacat cucut ya. Nah, mulih bené ampun bepeteng lan kembali ke Samprangan, kénten pangeduté. Pirenga ring Ida Betara Dalem. Rika runtuh punika. Kénten, medalang bisama, senyah-nyah ingsun, tan kénging amangsa titiran. Wuh, Jawa Jali, dan apa namanya itu, gedang kaikik. Nah, nikilah ngantos mangkin yén ngangken raga subakti ring Ida Betara Kawitan, sepatutné sampunang. Sampunang ngajeng. Taluh puuh kénten nggih. Nah, nika nak rasa kénten. Rasa nika. Nika bisaman Ida. Ring bisama indik apa namanya swadarma kauripan. Punika Ida Betara juga mengajarkan kepada kita, kepada warik Ida duk punika. Yén mula cening riwekasan kénten panikan Ida ring putra-putran Ida, da pesan yén cening marasa joh masemeton. Sejoh-johné bates mamilon. Niki digariskan suci. Nah, titiang té sareng semeton riki, sareng Ida Begawan, sareng Jero Gedé, sareng semeton raka rai riki, biang ten dados ngangken joh. Kénten. Sejohné wantah mamilon. Jadi usan mamisan, mamilon tah drika manten. Ten ampun malih milon ping telu, ping pat, ping lima, dan seterusnya nénten. Tidak diizinkan seperti itu, punya pemikiran kénten. Yén sampun nika margiang rangsukang ring sajeroning hredaya. Ten purun napi jagi pacang, napi masih misunayang semeton. Kadang, pan menuduh semeton. Ten purun napi. Karena nika sami semeton. Semeton sedarah. Dan milon nika paling joh. Paling joh nika mamilon. Nika jelas-jelas ring babad. Karena sedurung titiang nyurat niki, menyempurnakan niki, titiang keliling membaca babad di Bali. Nah, wénten nang 50 babad baca tiang ké. Kénten. Kan? Jadi medal tadi. Nggih. Nika né penting-penting anggén titiang agem-ageman rasa subakti raga mundut Ida Betara Kawitan. Nggih. Kaping kalih niki, apan iraga ambek kawangsang, janten tata bahasa singgih. Ayua kita nampi bahasa cai, nanang, iba, icang, oh, kénten. Bisaman Ida. Ayua kita nampi bahasa cai, bahasa nanang, bahasa iba, ngléklék nika sané sor-sor. Apan kita sentanan trah satria dalem. Sinur dening kuda penandang kaca. Bahasa guru, bahasa gusti, bahasa jero wenang tampi. Bahasa guru, bahasa jero, bahasa gusti wenang tampi. Apakah dengan nampi bahasa gusti raga harus dadi gusti? Nah, niki kayunan. Mangda nénten memplitir niki. Oh, raga nak gusti anga, langsung adané dadi gusti. Nah, nika lah. Ada. Nah, niki titiang perlu luruskan. Yén dados, nggih. Yén dados. Yang meluruskan bukan titiang, Di Suparta, titiang. Sané meluruskan panikan Ida Betara, sané kasurat ring babad. Yén gumanti rasa subakti raga ring Ida Betara kawitan dengan rasa tulus ikhlas, margiang napi sané katitah antuk Ida Betara kawitan. Wau degdeg masemeton. Yén kantun niki dibahasakan, dipelintir, pastika wénten piguceng. Kémaon titiang yakin Ida Betara nénten meneng. Ya wénten piguceng Ida Betara jagi tedun. Nepasin piguceng nika. Nggih. Karena Ida Betara mengajarkan disiplin tegas, pageh. Nika kémawinan Ida Betara, simbolnya Ida Betara, untuk ngélingin Ida Betara, duk Ida Betara kacunduk sareng okan Ida, I Déwa Bagus Darma, ring Pulasari, wénten ciciren Ida Betara Dalem, nganggén kampuh poléng tan patepi. Apan ring sebag Bali nénten wénten purun nganggén kampuh poléng tan patepi, setios ring Ida Betara Dalem Tarukan. Napi mawinan kadi punika? Antukan kampuh poléng tan patepi sarat filosofi. Sampunang téméranga niki. Ampura titiang nuut-nuut niki. Wénten déréng ja seperti Ida kénten. Wénten titiang sampun berusaha mengikuti pamargan Ida. mengikuti pisaman Ida, mengikuti petuah-petuah Ida, petunjuk-petunjuk Ida ring sajeroning ngamargiang kauripan. Karena kampuh poléng duk dumun nénten wénten poléng kadi mangkin. Yén poléng mangkin kan tetiga jenis nih. Kapertama niki, rwa bhinéda. Kaping kalih wénten kampuh poléng sudamala. Bé kénten wénten kampuh poléng napi malih siki? Nah, tridatu. Nah, sudamala nika sané abu-abu, di tengahné abu-abu. Tridatu nika sané anggén-anggén ring petalang. Énten selem, énten barak, énten putih. Énten. Nika dikupas oleh, dijadikan kertas, apa namanya, bahan skripsi oleh mahasiswa ring IHD untuk gelar S3. Titiang baca. Nah, niki adalah kampuh poléng rwa bhinéda. Nika kémawinan Ida Betara purun bersikap tegas dan pageh cecek. Asal suba putih, putih nika madasar antuk ngorang putih madasar antuk tuntunan sastra agama, dresta lan sané tiosan, sampunang ragu-ragu. Yén sampun panggihin selem, baosang selem. Makanya titiang seneng sareng Jero Gedé. Jero Gedé selalu tegas. Né putih, putih. Né selem, selem. Ndak ada pikirannya abu-abu. Kita dididik oleh Ida Betara Dalem adalah tidak abu-abu. Nika ké titiang ring pusat selalu menekankan kadi punika. Kénten nggih. Makanya PGSI itu menjadi contoh ring paiketan pasemetonan tiosan. Tapi mana punika? Karena kita berada di tengah-tengah. Selalu menghormati, yang putih kita katakan putih, yang hitam kita katakan hitam. Iring sareng-sareng mangkin jejerang kayuné magehang pamargan sané kawarisang antuk katuntun antuk Ida Betara Dalem. Iki tetuek titiang. Mangda nénten napi wastané ragu-ragu. Karena wénten ragu-ragu nganggén kampuh poléng. Lek atiné gitu. Dadi lek ragané déréng uning ketatuaning kampuh poléng tan petepi. Tapi ampunang kosong yén sampun nganggén kampuh poléng tan petepi, sarat filosofi. Setidak-tidaknya kita harus memiliki pemikiran positif. Gitu. Positif, rendah hati, dan tahu yang benar, tahu yang salah. Ané salah kutang, ané benar anggén. Tan petepi nika ceciren Ida Betara Dalem tan surud-surud nincapang spiritual ngantos Ida Betara lebar. Dan tadi titiang ceritakan, Méru tumpang pitu. Dados ngelocak-ngelocak nggih jero nggih. Karena ya runut iki tan ngejar rasanya waktu. Cén ja inget nika titiang. Nggih, coba. Méru tumpang pitu. Nah, niki akéh diskusi. Adi di Besakih Méru tumpang sia. Ida Betara linggihang. Adi di Péjéng makarya Méru tumpang 11, tumpang sia, tumpang pitu. Adi di Pedarman pura paling tua, ngawit Ida Betara didarmakan rika kok tumpang pitu. Daweg niki wénten ngusul. Nah, semeton niki ngusul. Ten dados bongkar Méru tumpang pituné di Pulesari, patehang kadi ring Péjéng ring Pedarman gitu. Panjangan semetoné yang katuang paling ngalih Pedarman gitu. Nanti yang awagin nyawab. Awagin tiang yang nyawab apa ya katuang yang paling semetoné ngalih Pedarman. Bes liu ada Pedarman gitu. Nggih belum. Pedarman Ida Betara Dalem Tarukan, ciriné Méru tumpang pitu. Asal bengangkan warih Ida Betara Dalem Tarukan, pasti mabakti di Méru tumpang pitu. Kénten nanti yang awagin nyawab. Énten. Dan titiang sering mendapat pertanyaan dari pihak Cokorda. Nggih. Titiang ingat nih, titiang éling daweg titiang ngiringang Ida Cokorda Agung Bupati rapat ring puri. Usul Ida, "Dé, di Pulesari Méru tumpang sia naké tamiang." Pun dadi masih semetoné di puri muspa. Dalam hati, ampunang titiang kuda muspa ring pedarman titiang, titiang ampun mrasidayang naler ngempon pedarman titiang, ya, gitu. Dalam hati. Ya, matur sareng Ida Cokorda Agung. Sampun niki, Cokorda. Yén indik Méru Tumpang Pitu, titiang mangkin nénten nyawis penikan Cokor Déwa. Titiang jagi ngereh waktu diskusi tentang Méru Tumpang Pitu. Suksmané napi sané kasungsung antuk warih Ida Betara Dalem kawitan. Nah, niki patut uningin niki. Mangda nénten ragu, mangda nénten paling, mangda nénten bingung, confused. Dados warih Ida Betara Dalem. Méru Tumpang Pitu. Inggih. Pertama adalah kehendak beliau. Wénten sesuratané niki. Kehendak beliau. Napi mawinan kehendak beliau? Sedurung Ida Betara lebar, Ida mapaica piteket ring putra-putran Ida. Enten. Cening manian, cening apan cening wésia dalem, sinurut déning kuda penanang kacar, nyineb wangsa, cening dados wésia dalem. Sapamargan atiwa-tiwa wenang cening nganggén, apa, nganggén badé tumpang pitu. Pateh kadi Padma Trawang. Lembu ireng. Utawi petak yén sampun malinggih. Ika pamuun undag pitu, oh, ngantek kénten. Kénten penikan Ida. Ida Betara Dalem sareng putra-putran Ida sedurung Ida lebar. Duk Ida sampun lebar, tangkil ring putra-putran Ida ring Puri Gelgel, ring Ida Betara Dalem Ketut, Ida Betara Dalem Ketut naler mapaica bisama, pateh kadi penikan ajin Idané. Oke. Ketiga, alasan ketiga adalah yén iraga sareng sami sawarih Ida Betara Dalem, meyakini Ida Betara Dalem sebagai figur yang menguasai ajaran kamoksan, menguasai ketatwaning agama, wénten kecap ring sastra, ampura. Sané kabaos ketatwaning prasabda. Nah, niki. Ketatwaning prasabda punika buana agung lan buana alit, kadagingné wantah pepitu, pitung lapis. Ring buana agung pitung lapis ke atas, pitung lapis ke bawah. Dan sabda loka, sabda petala. Nah, nika. Ika. Jadi masing-masing bagian nika wénten pepitu naler. Sakadi sabda loka, I Jero Gedé ampun uning. Sabda petala ke bawah tujuh juga wénten. Nika. Sabda petala, sabda loka, sabda ongkara, wah niki. Sabda ongkara pepitu naler. Menék pepitu, tuun pepitu. Sabda parwata pepitu masih nika wénten. Gegunung ring Buana Agung wénten pepitu gunung, ring Buana Alit wénten pepitu gunung. Sabda segara pepitu masih nika. Wénten. Sabda permanang jagat pepitu masih nika. Nika sami sarwa pitu. Nikilah anggéna dasar Ida Betara Dalem nganggén identitas Méru Tumpang Pitu yang sejajar dengan gelar Wésya Dalem sinurut déning Kuda Penandang Jajar. Nah, niki. Sampunang girang-girang nganggén Méru Tumpang Sia. Karena Ida Betara berkehendak Méru Tumpang Pitu. Di ring pedarman Besakih, Ida Betara kalinggihang ring Méru Tumpang Sia. Iniring irika, kénten, titiang baca, apa, Purana Dalem, Purana Dalem ring Besakih. Dalem Tarukan malinggih ring Méru Tumpang Sia, iniring. Raga dihormati, tapi dados pangiring. Cuman kita harus bersyukur dan bangga sedikit bahwa semeton sané kantun nyejerang kesatria dalem tetap menghormati dan mengakui kita sebagai trah kesatria dalem. Bukti treh kesatria dalem adalah wéntené puri ring Péjéng. Makanya puri ring Péjéng nika anggén pura dados Pura Pecak Puri Ida Betara Dalem Tarukan. Mangkin jagi robaha kan, kocap nih. Namanya jagi robaha, nggih, belayan. Sira jani ngerobah dan kénten. Karena nika sebagai ciri, makanya wénten bisama indik ring Péjéng nika kan, satu, tidak boleh memberatkan warga, kedua, tidak boleh melewati, tidak boleh menyamai dan melewati linggih, pepalihan linggih ring Pura Pedalem. Makanya drika kaanggehang gedong dumun. Ikalah bisama tiga orang penting. Sané nyurat keputusan nika adalah tiga orang penting. Pertama, Ida Dalem saking Puri Klungkung, bekénten Ida Cokorda saking Puri, apa namanya, Péjéng, bekénten pengurus pusat daweg nika kantun yangé guru dangé. Tapi perjalanan atas, apa namanya ya, pengenah kasub, titiang ten uning motivasinya makin berubah kadi punika. Nah, kudiang, nah, kita ya koné kita terima dén. Tapi suratané ampunang rubah tuh. Pang ten bingung patisentanané pungkur wekas. Énten. Nah, nika nggih. Setia ring punika bisama nika adalah ring sajeroning ngamargiang pitra yadnya. Sebagian wau sampun. Kapertama, yéning ngamargiang pitra yadnya, patut madulu kauh. Napi mawinan madulu kauh? Nah, niki titiang ada dualisme di pusat. Pemahaman madulu kauh. Karena Ida lingsir. Yéning ring sesuratan niki, penikan Ida Betara Dalem duk Ida sedurung jagi lebar, kénten, sareng putra-putran Ida pepitu, kénten. Cening lacur cening mawak. Guru suba madulu kauh. Nah, niki pengertiannya napi? Yén rereh ring bacakan Asta Kosala Kosali, kénten guru, jero dingin. Guru nika adalah sukat, kiblat. Makanya yén mangkin nyukat, kija maguru. Kénten. Upamanya ring merajan, nyukat, apa namanya, kemulan. Kija ngambil guru. Amun napi guruné? Tak ada jero dingin. Jadi patut tadi kan? Dia bukan. Kija kudang tampak, kudang siku, kudang lenjong, kudang nika. Itulah namanya guru. Kiblat ke barat. Karena itulah yang dipilih. Yang bahasa Jawa kunonya nika, kauh nika kulon, kulon nika. Nah, kulon. Bahasa kulon ngantos mangkin anggéna ring masyarakat Hindu di Bali. Dados luur, makanya pasang uluné, pasang ulun gitu. Itulah kiblat ke atas. Jadi ini. Nah, nika pemahaman kita kenapa harus madulu. Tan ja karena lebarné Gusti Ayu Wanagiri ring Kintamani, terus pleboné ring Sukadana, karena bukité bedauh, apa? Bedauh. Nika terlalu dangkal. Yén kénten berarti semetoné né dajan Bukit Manten ya madulu kauh di. Sekadi kita dikit lod, apa, Bali Selatan, dados madulu kangin, madulu kelod. Kan kadi nika ya. Yén titiang kalau alasannya kadi nika masih harus didiskusikan. Kadi nika. Pemahaman titiang adalah kiblat. Itulah yang dipilih oleh Ida. Karena itulah luur. Ini. Madulu kauh. Ngantos mangkin. Konten sampunang. Yén riki sampun madulu kauh nggih. Ngubur madulu kauh. Saking riin ya. Wah, becik. Berarti terah nggih. Sampun madué lelintih. Durung. Ya, rereh lelintih. Rereh. Oke, oke. Lelintih patut nih, patut. Karena yén tan ketemu lelintih, apakah itu penting sekali? Yang penting keyakinan, perilaku angin. Yén sampun perilaku nganutin bisaman Ida Betara, nganutin penikan Ida Betara, tuntunan Ida Betara, nikalah warih utama. Nggih. Nah, ring katiwa-tiwa niki sané utama, madulu kauh sampun, bekénten nganggén tirta pangentas. Sané kabaos tirta tunggang. Ring dija wénten tirta tunggang? Yén manut ring babad, wéntené ring Lempuyang Duhur. Embas saking baga purus Ida Hyang Iswara. Kénten kabaos. Jadi, napi wastan nika? Nah, kadi nika lah. Memang sulit nika ngrereh tirta tunggang ring Lempuyang Duhur. Kan nika ring bambuné. Oh. Mobil. Dan kadang-kadang nunas bisa tan polih. Nggih, nika ring luhur. Nah, tirta tunggang mesti nika. Karena ring babad niki, yadiastun nénten nganggén bakti, nénten ageng baktiné, yén sampun nganggén tirta tunggang utama atma mamargi antar. Kénten kabaos niki. Diyakini tidak diyakini, nah nika sang madué karya. Karena pitra yadnya nika adalah naur utang. Kénten. Utang ring sira, utang i pianak ajak ira rama, ajak sang sané karyanin. Dan ageng alitné manut raga rasa ngelah utang. Dan ten ja sané niki harus kadung ten. Ageng, yang penting amun nika sida naur, nika utama. Kuncinya ayatnya kan tulis ikhlas. Ikhlas cari tekén tuas, madasar antuk sastra agama. Kapuput antuk sang sané ngambekang kasulian. Setiap ring punika ring atiwa-tiwa puniki sané patut, patut munggah tumpang salu nganggén tiing gading ngéten nggih. Terus kénten napi, kajang, gedang kaikik. Nah, niki gedang kaikik niki sesungguhnya semua warih Dang Hyang Soma, Dang Hyang Kepakisan nganggén. Antukan duk Ida Betara Dang Hyang Kepakisan embas ring telenging wana, saking batu hitam, makanya kabaos Kresna Kepakisan. Kresna nglawan hitam, selem, Kepakisan nglawan pakis. Rika embas ring telenging wana katatakin antuk daun gedang kaikik. Nika kemawinan mangkin sawarih Ida Betara Terus napa? Ida Betara Dalem lan Ksatria Dalem wenang patut nganggén alas sesuratan gedang kaikik. Nanti sampun napi ngamargiang, nika sampun wénten bukuné. Ya, Jero Gedé, kita sudah mengadakan penataran bagaimana ngamargiang, apa, nyiramang layon. Ya, oke. Gedang kaikik. Pun kénten patut nganggén kajang. Kajangné sakadi api? Kajang warih dalem adalah Ratu Agung. Iki utama. Kajang panyacah pateh. Sané matiosan adalah Kajang Agung. Untuk warih dalem nganggén Ratu Agung. Itu pasti. Yén semeton tiosan, nah, wénten ciri-ciriné. Kita nganggén lembu. Dan kadi nika, nika bisaman Ida ring sajeroning ngamargiang pitra yadnya. Nggih. Ngroras naler ngamargiang, karena Ida Betara kamargiang pangroras, masasihang. Nggih. Makanya dumun ring Karangasem jarang ngroras nggih, nggih. Titiang kan sareng jeroné sané. Waktu ring di beli di hari ini. Dan memberikan penjelasan, dados ten ngroras gitu. Petakennya. Nah, sedurung pertama kali mengadakan ngaben masal gitu. Tapi ada nih. Masal, nggih. Masal dadia. Énten. Jadi titiang memberikan dharma wacana daweg nika di Jero Gedé naler iringan. Dan si beli Arya nih sing Karangasem. Dados ngroras. Karena memang Ida Betara juga krorasan. Nggih. Nika. Nah, setiap nika, nah, indik, ampura niki, Ida Sri, titiang ngojah niki, wénten sesuratan ring babad, indik Dharma Mujanggain. Ring babad kasurat. Ida Betara yéning won kaungkur wekas. Setanan ingsun wenang mujanggain. Yén sampun sida ngamargiang ajaran kamoksan, kénten syaratnya. Syaratnya nika adalah pas cek ring sajeroning ajaran kawerusan, wenang mujanggain lan nyisianin. Karena yén sampun dados bujangga, wénten tetiga pamargané ampura niki. Kapertama nyurya séwana, kaping kalih nyisiané, kaping tiga pinaka guru loka. Niki uger-ugerné sané kapaica antuk Ida Betara Dalem. Makanya sawari Ida Betara Dalem wenang mujanggain yén sampun sida pascat ring sajeroning pamargi ajaran kamoksan. Napi sané kabaos ajaran kamoksan? Wah, nika tinggi sekali. Ya. Setidak-tidaknya sida ngeret indria. Sida ngamargiang werti sesana. Sesana mantuk linggih, linggih mantuk sesana. Nah, nika lah sané becik-becik, sané bijaksana. Antukan, yén sampun sida margiang nika pasti kasengguh patirtayan. Makanya Ida Betara Dalem dados patirtayan. Patirtayan nika adalah bisa memberikan keteduhan, kesejukan, kenyamanan, kedamaian. Makanya Ida Jero Mangku, Jero Gedé, yén ngamargiang wangsupada, ngetisin. Ngetisin nika sampun napi pamedeké usan nunas wangsupada rasa tis ring sajeroning pikayun, ring sajeroning hredaya, ring sajeroning lampah. Nika susah. Makanya antukan napi? Sampun nunas tirta. Ida Betara dados patirtayan. Putra-putrané naler dados patirtayan sami. Madeg mujanggain. I Jero Gedé malih jebos sampun jagi munggah. Ngiringang Ida Sri. Nak dados. Guru dados, ya. Nggih, yang penting siap-siap inutin dumun pamarginé niki, ngéten, nggih. Ngéten, nggih. Nah, nika lah. Yén sampun kadi nika, titiang yakin semeton sawari Ida Betara Dalem jagi kedék kenyun. Nggih. Antukan napi? Dasar raga adalah mamindo. Ten joh. Masa mindoné bakat pisunang, ané ten ada, adang, kénten. Korupsi orang nyamané, kénten lho. Kadi nika, nggih. Nika manten sih sebetulnya sané pokok, kénten nggih, titiang ingin sampaikan ring guru sareng sami, kénten nggih. Malih jebos, ngiring, apa namanya, ring Darma Tula malih tambahin nggih, Guru Gedé nggih. Antukan iki Ida Sri naler mangda polih ngenika, paica punika, indik napi pamargi sané mabuat kénten nggih. Oh, indik yadnya, inggih indik yadnya. Karena panca yadnya nika patut iraga uningin. Kénten nggih. Konten nyanan jeg kadung kéto. Takonin ngujang adi ngaé cacahan brumbun dadi 33 jani pidan nak kutus gitu. Tan bisa nyawab. Mangkin Ida Sri. Jadi, kénten nggih. Titiang nak kariwalaka yén maosang kénten adi jeg madogan-dogan ten mangku. Kénten nggih. Nah, inggih wantah kadi punika, mogi rewastu wénten tenohnyané kirang langkung atur-atur titiang, tanjak semita titiang, nggih, baos-baos titiang, atur titiang ten manut ring kayun semeton titiang sareng sami. Nah, titiang mamindon, nah, titiang purun niki, nggih. Purun kadung jelekan bedik, nah, nyama masih tang kénten, nggih, titiang nunas geng rena sinampura, titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, semua.